Syedara lôn, alhamdulillah, baroe kamoe ban lheueh meujak bak makam sidroe ulama pencetus berdirinya dayah di muka bumoe Aceh dan juga pencetus lahé Kesultanan Aceh Darussalam, yakni Syekh Abdullah Kan'an atau nama laén gobnyan Syekh Kudan. Makam beliau terletak di Gampông Leugeue, di Aceh Besar. Jadi, beliau adalah sidroe ulama yang berperan besar tentang lahirnya Kesultanan Aceh Darussalam. Beliau juga seorang ahli pengobatan. Beliau juga adalah seorang ulama pertama yang membawa bibit lada ke Aceh. Peran beliau sangat besar untuk tanyoe bangsa Aceh. Meskipun uroe nyoe tanyoe nyang mengaku droe bangsa Aceh, tuwoe teuh sejarah identitas. Sehingga na tadeungoe bak gurée-gurée tanyoe geupeugah, tamita nyang ka gadôh, tapeugét nyang ka gadôh. Peue nyang ka gadôh nibak uroe nyoe di bumoe Aceh nyoe? Nyang keuphon, nyang ka gadôh adalah pemahaman tanyoe tentang keuacehan. Na tadeungoe bak ulama jameun, Aceh jameun ka teuntée Islam, tapi Islam gohlom teuntée Aceh. Pakon jih timbul bahasa lagée Aceh jameun ka teuntée Islam? Dikarenakan ureuëng Aceh bak masa nyan adalah ureuëng yang memiliki jiwa keimanan kepada Allah trok bak sagoe. Maka hantom tadeungoe bak masa jameun lam seujarah nyang meutuléh bahwa na ureuëng Aceh tamong kafé, hana. Namun nyang na tadeungoe bahwa sinoe kroe nyoe dijak beuet keudeh u Timur Tengah, jak peulajari Islam supaya jeuet jitamong u Aceh. Pakon jeuet meunan? Dikarenakan pemahaman ureuëng Aceh tentang agama trok bak sagoe na gurée. Maka Syekh Abdullah Kan'an nyang tapeugah nyoe adalah mempunyai pengaruh nyang sangat rayeuk bagi geutanyoe. Dan meutateupeue cit bahwa kerajaan Aceh, Kesultanan Aceh Darussalam, yang mana raja nyang keuphon adalah Meurah Johan, nyoe adalah murid daripada Syekh Abdullah Kan'an. Ka bagi geutanyoe masyarakat Aceh, ayah, mak, ureuëng syik lôn mandum, marilah tanyoe tabuka minda tanyoe mandum, pikeran tanyoe untuk tapeubeudôh lom pemahaman indatu. Keupeue? Karena identitas Aceh jameun adalah identitas yang wajib dan yang sangat-sangat bagus untuk dikembangkan. Dan meutateupeue cit, di samping makam Syekh Abdullah Kan'an na sidroe ulama yang makam beliau terletak berdekatan dengan Syekh Abdullah Kan'an, yakni Abu Syik Kutagara. Syedara lôn, nyoe pih makam Teungku Syik Kutagara, sidroe ulama Aceh yang sangat produktif, yang mana kitab sampai uroe nyoe mantong tanyoe baca-baca lé masyarakat Aceh khusus jih, yakni kitab Tajul Muluk, Mahkota Para Raja-Raja, dan juga na geukarang kitab Tazkiratur Rasyidin, yang mana untuk membangkitkan daya perjuangan untuk melawan penjajah bak masa jameun dilée. Maka gobnyan nyoe, makam gobnyan pih teumpat di samping tanyoe, berdekatan dengan makam Syekh Abdullah Kan'an atau Syekh Hudan. Yang mana tateupeue di tanyoe bahwa salah saboh kitab nyang gobnyan tuléh adalah Tajul Muluk, yakni Mahkota Para Raja-Raja, yang mana inan le tentang pengobatan-pengobatan yang mana tujuannya untuk bisa diambil manfaat oleh geutanyoe bangsa Aceh. Dan juga beliau itu juga mengarang kitab Tazkiratur Rasyidin, yang mana kitab nyoe adalah untuk menyemangati perang bagi geutanyoe bangsa Aceh. Karena bak masa jameun, ureuëng Aceh adalah ureuëng nyang berjuang membela agama Allah, adalah ureuëng nyang berjuang untuk menegakkan kalimah Allah di muka bumoe Aceh. Maka geutanyoe bandum nyang mengaku bangsa Aceh, nyang mengaku ureuëng Aceh, dumpat gata, baik di Aceh atau di luwa Aceh, beuna taseumike untuk nanggroe Aceh, untuk generasi Aceh, supaya bék sampai tanyoe cok ata gob, beuh ata gob. Óh ujong buet payah tameuranto lam nanggroe. Kembalikanlah peue nyang ka geupeujuang lé indatu. Ngon peue? Ngon sapat ngon ulama-ulama nyang memperjuangkan ileumèe-ileumèe keusufian. Pakon? Memang nyan pakaian ureuëng Aceh. Saleuem cucoe indatu.